Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду, махкой. ХӀара видео дӀаязйо аса, шуна хаийта, хӀара бутт дӀаболучу хенахь йоьшур ю аьлла, конференци еш, доклад, хӀокху вай политически хьолах лаьцна, маршонан новкъахь лаьтташ болчу гонашкахь долу политически хьолах лаьцна йолу доклад да. Иза жима юхататта сацам хила хилар, барт-маршо декъашхой. Оха цхьа жима го тесна Францин гӀаланашкахула хеттарш хилла дела цу хьокъехь. ТӀаьххьара Зелим Хангашвили киллерш ямартонца тӀекховдар бахьанехь хиллачу митингехь доклад хьахийнера вай, хьахийначул тӀаьхьа цунах цхьацца ца кхетамаш болуша хеттарш дуккха а хилла дела вай вежарша. ТӀаккха вай къахьегна болу вежарий, церан мнений, царна хетарг а вайна ладаме долу дела, когашца политика олуш цхьа хӀума ду-кх иштта, и политика язъян, цхьа жима Франци олу дерг чекхдаьлла делахь, дехьа-сехьа Европера пачхьалкхашкахь кхин бу иштта хабарш кхетам вежарий, цундела и доклад динчул тӀаьхьа царна массарна хуур дара, хезар дара вай хӀун дан гӀерта, хӀунда аьлча цигахь вай легитимность хьехина яц, и ша къаьсттина таллам бара, цу легитимностел дуккха доккха ду вай докладехь дийца кечйинарг. Иза вай дерриг хьал, вай политикан хьал чулоцуш доклад ду иза дохьуна. Цундела, делахь и хӀума доладалле дохьуна, хаза вай вежаршка лерам буй хоуьйтуш, къахьегча вежаршка дохьуна, политика хьокъехь, пачхьалкхан маршонна ларъяр хьокъехь къахьегна вежаршка массаьрга лерам буй хоуьйтуш, царна тӀе а кхача, дистхила, дагадовла, кхето. ТӀаккха дан дагахь долчунна тӀетада цаьргара хӀума делахь, цаьргара хьикматий хьехар хьаэца, иштта нийят долуша, хӀинца кхин цхьа кхо пачхьалкх чекхдовла дагахь ду тхо, Франци махкахула чекхдевллачул тӀаьхьа, цундела и доклад ешар иза хӀара шера чекхъенга кхачахь, мел лахара а дохьуна, ноябрь батте и дер долуш, иштта хьал дуй шуьга дӀахаийта, иза и доклад дийр ю аьлла, ца еш сацам сеций аьлла, иштта тесна дитина дац и дӀахаийта, хаам беш язйина видео ю шуьга, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.